Sum Muska Nuran Po Kenny Jum Kana Pip Mum Yok no Tana Pizza on Lake Mai Tetong Buddhism some rapness of the bone Buddhism for beginners cái đời trong cái thôi kịp của đây chỉ vô sự khăn nó cái này cũng dần thực sang bị phiền muối các prosot này prikma start part 1 the birds of Prince Siddhartha. What is your religion? Ta để căn sát na vậy. My religion is Buddhism. Rồi có những anh em mới tiết tha I believe in Buddhism. Nhưng căn Phật sát na. What is the Buddhism? Ta ở vậy chia Phật sát na. Buddhism is the teaching of Buddhas. Phật sát na cứ chia pi prem bắt đầu rồi Phật. Who is the Buddhas? Ta Phật chana. The Buddha is the all-knowing one. Phật cứ chỉ nhận ra đấng nào như vậy thôi từng puống đòi Phật. What was the Buddha's name? Ta Phật min prenim way. His name was Siddhartha Gautama. Pre nameរបស់ព្រះអង្គគឺសិទ្ធត្ថគោតម Who was Siddhartha Gautama? តើព្រះសិទ្ធត្ថគោតមជានរណា He was a Sakya prince. ព្រះអង្គគឺជាព្រះរាជបុត្រនៃសក្យវង្ស Who was his father? Or who was Siddhartha's father? តើនរណាជាបិតារបស់ព្រះពុទ្ធ His father was King Satthodana. ព្រះបិតារបស់ព្រះអង្គគឺព្រះបាទសុទ្ធោទនមហារាជ Who was his mother? Or who was Siddhartha's mother? តើណាជាមាតារបស់ព្រះអង្គ His mother was Queen Mahamaya. មាតារបស់ព្រះអង្គគឺព្រះនាងសិរីមហាមា When was he born? តើព្រះអង្គប្រសូតនៅកន្លែងនៅពេលណាដែរ When អូខេ When នៅពេលណា He was born in 623 BC on Visa full moon days of May. ព្រះអង្គប្រសូតនៅថ្ងៃពេញបូរមីខែពិសាខឆ្នាំរកាមុនគ្រិស្តសករាជ 623 Where was he born? តើព្រះអង្គប្រសូតនៅកន្លែងណា He was born in Lumpini Park at Kapilavastu and Devadatta on the border of Nepal. ព្រះអង្គប្រសូតនៅឧទ្យានលំពិនីដែលជាព្រំប្រទល់អូខេរវាងកបលវត្ថុនិងទេវតាហៈប្រទេសនេប៉ាល់សពថ្ងៃកន្លែងនេះរវាងសេអសសដាក់សងងកន្លែងរូបសសចេញ What happened to the mother after his birth? តើមានអ្វីកើតឡើងចំពោះមាតាព្រះអង្គបន្ទាប់ពីព្រះអង្គប្រសូត
His mother died 7 days after his birth. Mida Rabong ban Satiwangkut Duka Soit Vila Lai Kroi Pil Prasot Bong Mokria Pe Prampit Ngai. Where was she born after her death? The Primida Rabong Parisantin Thana Kroi Pi Soi Tiwangkut. She was born in Tosita Heaven. Mida Rabong ban Parisantin Than Tosat Tuan Tibun Than Tivada. Who brought up the prince? Tanana Murtharisa Prekuma. His mother's younger sister Mahapachapati Gotami brought him up. គឺប្អូនស្រីមេដារបស់ព្រះអង្គព្រះនាងសិទ្ធមហាបជាបតិកុតមីមើលថែកាក៏ត្រូវព្រះអង្គ Who was she also married to King Sutthodana? តើព្រះនាងបានរៀបអភិសេកជាមួយព្រះបាទសុទ្ធោទនៈឬ Yeah, she was also married to King Sutthodana. ប៉ុន្តែព្រះនាងបានរៀបអភិសេកជាមួយនឹងព្រះបាទសុទ្ធោទនៈ Has she got any child? តើព្រះនាងមានបុត្រាបុត្រីដែរទេ Yeah, she had a son named Nanda and a daughter named Sundari or Rupananda. ព្រះនាងមានបុត្រាមួយព្រះនាមនន់និងបុត្រីមួយព្រះនាមសុន្ទរីឬក៏រូបនន្ត Were the people happy over the birth of Prince Siddhartha? តើមនុស្សទាំងឡាយត្រេកអររីករាយចំពោះការប្រសូតនៃព្រះកុមារសិទ្ធត្ថដែរទេ Yes, the people were very happy. មនុស្សម្នារីករាយសោមនស្សយ៉ាងខ្លាំង Did wonderful things on his birthdays? តើមានរឿងអស្ចារ្យអ្វីខ្លះបានកើតឡើងនៅថ្ងៃប្រសូតព្រះអង្គ Yes, many wonderful things happened on his happy birthday. មានរឿងអស្ចារ្យជាច្រើនបានកើតឡើងក្នុងថ្ងៃកំណើតរបស់ព្រះអង្គ Can you mention any wonderful event? តើអ្នកអាចសម្ដែងពីភាពអស្ចារ្យខ្លះៗបានដែរឬទេ The baby prince walked on 7 lotuses. ព្រះកុមារបានដើរ7ជំហានលើកាឈូ Did he say anything? តើព្រះកុមារបានពោលអ្វីខ្លះ He said, Ago Hamasmi Lokasa and so forth. ព្រះកុមារបានពោលថា Ago Hamasmang Lokasa ដូច្នេះជាដើម What is the meaning of those Pali words? តើបាលីទាំងនោះមានន័យយ៉ាងម៉េចមានន័យដូចម្តេច Their meaning is cheap am I in this world មានន័យថាយើងជាប្រតិលោក Why did he say so ហេតុអ្វីបានជាព្រះកុមារពោលអ៊ីចឹង Because he would become a Buddha later ពីព្រោះព្រះអង្គពិតជាត្រាស់ដឹងនៅក្នុងពេលអនាគត Was the prince a simple child តើព្រះកុមារជាក្មេងធម្មតាឬ No, he was a wonderful child ទេព្រះអង្គជាកុមារដ៏អស្ចារ្យមួយអង្គ Okay
ជាភាសាខ្មែរបទពិចារណា1មនុស្សចេះខ្មាស់ទៅមានកំណើត2សត្រូវនឹងខ្លួនឯងគឺភាពល្ងងខ្លៅឈ្នះភាពល្ងងខ្លៅបានដោយបញ្ញា3ធ្វើល្អព្រោះស្រឡាញ់សេចក្តីល្អតែបើធ្វើល្អចង់បានការតបស្នងមកវិញនោះគេមិនហៅសេចក្តីល្អនោះ4ត្រីរស់ចូលចិត្តហែលប្រច្រាស់ទឹកហូរតែត្រីងាប់ចូលចិត្តគេបណ្ដោយខ្លួនតាមខ្សែទឹករីឯមនុស្សប្រភេទត្រីរស់ចូលចិត្តកំណត់វាសនាឲ្យខ្លួនឯងចំណែកមនុស្សប្រភេទត្រីងាប់វិញចូលចិត្តបណ្ដោយខ្លួនតាមវាសនា